Okey. Hari ini kita akan masuk unit ke-6. Semua orang boleh nampak slide saya? Boleh? Boleh lihat slide? Boleh ya? Boleh, Doktor. Okay, bagus. Alright. So we will start with unit ke-6 hari ini tentang digital marketing, pemasaran digital. Okay. Di mana dalam unit ini kita akan lihat kegunaan digital marketing dan kita cuba memahami apakah perbezaan kegunaan platform tersebut. Okay, platform digital marketing dirujuk kepada seperti platform seperti Facebook yang merupakan social media platform. Okay, platform seperti WhatsApp yang merupakan platform yang biasa kita gunakan untuk berkomunikasi, dan platform seperti website dan sebagainya. Kita akan lihat bagaimana ini digunakan untuk dijadikan sebagai digital marketing platform. Okay, yang berbeda dengan traditional business. Sebelum kita mulakan, kita lihat apa perbezaan the previous business zaman dulu ataupun zaman sebelum 2000 dan bisnes pada hari ini. Khasnya selepas kita mengalami bersama pandemik ini, kita sudah ada pengetahuan, okay? Kita memahami kepentingan online ini kepada kita dalam berbagai aspek termasuk dalam bisnes. Jadi sebelum ini, semasa kita membuat perniagaan, kita menggunakan promotion sebagai satu tool atau peralatan untuk menggalakkan pembelian. Okay? Kita buat promotion itu, lepas tu kita cangkakan pembelian. Itu ialah kalau bisnes dulu, target ataupun objektif promosi ialah kita mendapatkan pembelian, dan kita tidak menggalakkan feedback ataupun kita tidak menggalakkan pelanggan pembeli untuk memberi jawapan kepada kita, untuk bertanya soalan, untuk berkomunikasi dengan kita. Jadi semua komunikasi yang zaman dulu lebih kepada one way communication yang biasa kita guna dengan newspaper, flyer, radio, dan television. Ini sudah berubah. Okay? Di mana hari ini perniagaan hari ini amat mementingkan selain daripada promosi. Kita bagi informasi yang bukan promosi yang hard sell, tetapi promosi yang lebih soft sell, dan menggalakkan pemberian feedback ataupun pandangan dari kita, menggalakkan pembeli memberi pandangan, okay? Memberi review kepada produk kita untuk menggalakkan pembelian seterusnya. Okay, jadi pada perniagaan hari ini kita amat mementingkan review of the product or service melalui YouTube, okay, salah satu Facebook ataupun Instagram. Ini antara cara kita boleh dapat review atau feedback. Jangan lupa kita pun boleh buat bisnes melalui WhatsApp. Di Malaysia agak popular di mana kita menggunakan WhatsApp sebagai satu platform untuk berniaga. Jadi melalui WhatsApp ini kita juga boleh mendapat informasi dan memaklumkan pembeli tentang produk yang baru akan dijual, dan melalui ini pembeli boleh memberi feedback, membagi tahu kita apa minat mereka ataupun apa maklumat yang mereka inginkan, dan kita boleh jawab pada dalam masa yang singkat. Itulah kepentingan perniagaan hari ini. Okay, so the ways we communicate has changed. Cara berkomunikasi berubah dengan sangat mendadak. Okay, banyak perubahan yang sangat besar, yang mempengaruhi bagaimana kita berniaga pada zaman ini. Okay, sebelum kita teruskan dengan platform, yang pentingnya kita memahami siapa di dalam community kita. Okay, when we call community ialah siapa di dalam kontak kita. Contohnya kontak Facebook kita, kontak Instagram kita, kontak WhatsApp, kontak blogs kita, dan sebagainya. Okay, pada mulanya memang kita mulakan dengan direct contacts. Direct maksudnya mereka di antara
keluarga kita, saudara mara, rakan, sekerja, kawan-kawan dan sebagainya. Mereka ini dipanggil direct contacts. Maksudnya kita mengetahui mereka, okay, face to face we know them, okay, face to face kita mengetahui mereka dan mungkin ada hubungan yang amat rapat dengan mereka. Dan pada masa yang sama kita juga ada indirect contacts. Dan indirect contacts ini mereka merupakan rakan kepada rakan kita ataupun saudara kepada kawan kita ataupun the friends of our family. Ini merupakan mereka yang ada kaitan dengan first our direct contact. Okay, indirect contact refers to mereka yang ada kaitan dengan direct contact kami ya. Jadi mungkin kita kenal atau tidak kenal mereka, tetapi secara tidak langsung mereka akan dapat maklumat kita melalui rakan-rakan kita, kawan kita, saudara kita dan sebagainya. Dan pada masa yang sama jangan lupa kita ada community yang bukan dalam kontak. Okay, tidak ada kontak. Maksudnya kita tidak kenal mereka, cuma kita dalam satu online platform di mana ada kemungkinan kita dapat berkawan dengan mereka, kita dapat kenal mereka karena mereka dalam platform yang sama. Oke, jadi online community ini mula dengan kecil, di mana mula dengan siapa yang kita kenal, kemudian kita coba membesarkan community kita, merangkumi mereka yang kita langsung tidak kenal, dipanggil non-contact. Dan kita berharap dengan cara ini kita mempunyai satu community online yang besar untuk sebuah perniagaan. Oke, semasa kita membuat bisnis melalui digital world, jangan lupa cara membuat bisnis memang sama dengan tradisional. Kita mesti ada idea kemudian kita membuat perancangan perniagaan, contohnya jenama produk, promosi produk, bagaimana kita merancang budget dan sebagainya. Seterusnya bagaimana kita mempromosikan produk kita, di mana perbezaan dalam bisnis digital ataupun digital business ialah di mana kita menggunakan website dan e-commerce dan social media platform atas talian online platform untuk mempromosikan produk dan perkhidmatan kita, di mana kita gunakan Facebook, Instagram, WhatsApp dan juga blog atau website ataupun apa-apa cara. Ada juga yang menggunakan Telegram, okay, email dan sebagainya cara untuk mempengaruhi promosi pada zaman ini. Okay? Jadi tetapi sebelum kita dapat buat promosi melalui Facebook, Instagram, yang penting ialah kita cuba membina satu customer database. Customer database ini dirujuk kepada maklumat latar belakang pembeli kita atau pelanggan yang akan membeli produk kita. Contohnya kita menggunakan lead magnet. Ingat tuh minggu lalu kita bincang tentang lead magnet. Masih ingat? Oke. Okay. Atau siapa boleh bagi sampel atau contoh yang kamu ingat untuk lead magnet? Oke, okay. Lead magnet itu LED-MAGNET. Lead magnet. Oke. Okay. Coba bagi contoh dalam chat ke ataupun yang kamu ingat, lead magnet. Bagaimana kita menggunakan lead magnet ini? Ingatkah? Boleh tag dalam chat juga. Katakan. Oke, di mana kalau kau ingat minggu lalu kita bincang lead magnet kan, di mana dalam konsep itu know, like, and trust, KLT itu, kita mesti menggunakan cara untuk menarik perhatian, attract the attention, menarik perhatian. Jadi bagaimana kita menarik perhatiannya lah guna cara lead magnet, oke? Okay? CVO, lead magnet. So, bagaimana kita guna lead magnet ialah contohnya kita bagi sampel atau kita bagi voucher, discount, kupon, perjumpaan, dan sebagainya.
Okay, sesuatu yang free gift yang kecil, sesuatu yang murah untuk menarik perhatian mereka untuk datang mencuba produk kami. Okay, so dengan lead magnet ini biasanya kita bagi lead magnet dan pada masa yang sama kita minta maklumat pembeli. Contohnya, kamu akan tulis di dalam Facebook atau Instagram yang akan kita, okay, click provide your email, will give you voucher 10 ringgit, for example. Click here to provide information. Okay, bagilah informasi Anda, kita akan dengan informasi ini saya akan bagi free free voucher ke atau sampel ke dan sebagainya untuk perjumpaan, ataupun saya bagi sesuatu yang menarik perhatian, faedah lah kepada pembeli untuk memberi try produk itu pada masa yang kali yang pertama. Okay. Jadi dalam bisnis traditional business ialah sebelah sini offline, di mana dari pembekal kita pergi wholesaler orang tengah, and then we go to retailer penjual, okay, ataupun orang seperti supermarket, kedai runci dan sebagainya, and we go to consumer, pelanggan, pembeli. Okay, but traditional is often needed you to face, tetapi untuk perniagaan hari ini kita menggunakan online method. Tetapi jangan lupa, Anda sesebuah syarikat juga boleh menggunakan kedua-dua online dan offline pada masa yang sama. Okay, boleh guna online dan offline pada masa yang sama, di mana offline ini ada berbagai cara, di mana offline ini boleh dari supplier, pembekal terus kepada consumer melalui social media, WhatsApp, website, atau e-commerce. Okay, so bagaimana kita buat? Mungkin kita buat promosi dalam Facebook, dan mereka yang berminat, mereka akan melihat Facebook kita dan mendapatkan informasi atau telepon WhatsApp dari Facebook dan menghubungi kita dan akan membuat pembelian terus. Ini cara yang paling murah. Okay, paling murah di mana cost promosi dalam Facebook, dalam Instagram lebih rendah berbanding dengan promosi dalam newspaper, TV dan sebagainya. Pada masa yang sama, jangan lupa kita boleh melalui agent. Okay, di mana supplier itu mungkin dari luar negara, dia melalui agent di tempatan untuk membuat jualan. Okay, agent terus membuat jualan kepada consumer. Di mana jika melalui agent ini boleh memilih untuk menyimpan stok atau tidak menyimpan stok. Agent yang tidak menyimpan stok, biasanya apa yang mereka buat ialah mereka menggunakan cara dropship. Dropship di mana mereka membuat promosi jualan, selepas atau order, mereka akan terus memberitahu pembekal, dan pembekal akan menghantar produk itu terus kepada pengguna, direct from supplier, the products go direct to the consumer. Maksudnya produk itu tidak perlu dihantar kepada agent, kemudian baru dihantar kepada pengguna, tak payah. Okay, terus dari pembekal kepada pengguna. Jadi apa yang agent dapat ialah commission ataupun faedah yang lain lah, bergantung kepada apakah hasil perundingan mereka dengan pembekal. Okay, jadi dari segi ini, agents ada kebaikannya untuk mereka tidak perlu menyimpan stok, tidak perlu cost yang tinggi untuk menyimpan stok untuk produk. Khasnya produk itu mungkin amat mahal dan mungkin mereka terpaksa keluarkan pajak yang tinggi untuk menyimpan stok tersebut. Tetapi ada juga agen yang ingin ataupun sanggup menyimpan stok untuk produk tertentu, bergantunglah kepada agen tersebut. Seterusnya kita lihat apakah platform yang kita boleh gunakan untuk perniagaan kita. Sama ada Facebook, Facebook ini ialah social media platform kan. Instagram pun lebih kurang social media platform, tetapi lebih kepada gambar, yang biasa kita gunakan gambar, tetapi pada hari ini Instagram bukan saja gambar, tetapi ada video, juga ada Instagram Live sekarang juga, seperti Facebook Live. WhatsApp
messaging application, communication application, communication app. Tetapi pada masa yang sama, ini satu platform untuk perniagaan yang agak berjaya. Saya lihat hasilnya jika kita dapat memulakan satu kumpulan jualan untuk produk tertentu. For example, ada grup WhatsApp group untuk produk yang dijual di PPIB, contohlah, atau WhatsApp group untuk student yang menggunakan perkhidmatan tertentu. Kemudian email yang biasa kita lihatlah, website dan SEO. Search engine optimization untuk website kita. So, social media platform adalah sudah tahu Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, ini semua merupakan platform kita. Di mana kita ada platform seperti marketplace platform, website, email, dan Google My Business. Kemudian sebelum kita mulakan membuat promosi, sebelum kita membuat penciptaan advertisement kita perlu tahu siapakah pembeli kita. So we need to understand your customer first. We need to understand the customers. Jadi kita perlu tahu di mana lokasi pembeli. Katakan saya ingin menjual di kawasan KK. Jadi target audience saya ialah di tempat tertentu saja. Contohnya di KK saja. Dan kawasan berdekatan contohnya mungkin di Tuaran, di Tokongan, yang jauh sedikit lagi di Papar, mungkin dekat sana. Kemudian siapakah pembeli yang akan membeli dari segi demografi mereka? Apakah umur mereka, gender, dan bahasa yang mereka suka biasa gunakan? Dan apakah minat mereka? Contohnya kalau saya menjual produk untuk bayi dan budak-budak, mungkin demografi pembeli saya lebih kepada mother, young mother ataupun wanita di antara umur mungkin antara umur 20 hingga 40 lebih. Golongan ini lebih berpeluang menjadi ibu, dan mereka ada ramai di antara mereka yang merupakan ibu kepada anak kecil. Jadi if I want to sell pakaian budak dan bayi-bayi, inilah demografi yang saya lihat. Kemudian apps, they clock in, account they follow. Ini biasanya kita dapat maklumat tentang pembeli, khasnya apakah apps sama ada mereka suka WhatsApp, Instagram, atau Facebook. Ini kadang-kadang perlu kita coba try dulu. Kita cobakan try, lalu kita tahu mana satu platform yang mereka lebih suka dan aktiviti apa yang mereka biasa buat. Semua ini membolehkan Anda memahami apakah bilakah masa yang terbaik untuk membuat posting, dan bagaimana membuat posting, kan kepada siapa kita perlu membuat posting ini, dan bagaimana kita mencipta posting yang sesuai dengan golongan ini. Jadi sebelum kita teruskan, satu perkara yang penting ialah kita coba memahami, masih kecil kan? Kita coba memahami internet penetration, penggunaan Facebook, YouTube, dan Instagram di antara pengguna. Tetapi informasi ini lebih kepada maklumat dunia. So this is about world information, maklumat dunia. So kita lihat contohnya device yang dimiliki oleh orang ataupun pengguna hari ini lebih yang banyak dimiliki ialah smartphone, laptop, dan tablet. Tablet yang kurang. Yang biasa orang pakai ialah smartphone, itu pun not 100%. Dan jangan lupa ini hanya satu kaji selektif, it's a survey, so it's not necessarily 100% represent what happened in Malaysia. Tidak semestinya menunjukkan ini mesti berlaku di Malaysia. Dan contohnya di Malaysia, kampanye ini menunjukkan internet penetration sebanyak melebihi 80%. It's very high. Melebihi 70%. Maksudnya
lebih daripada 70% daripada tempat di Malaysia ini mempunyai connection internet. Ini juga saya rasa sangat bergantung kepada di mana kita berada. Kalau kita ada di KK, besar kemungkinan semua tempat ada internet. Tapi kalau pergi ke Sukau, tempat yang ulu-ulu, tak mungkin ada internet penetration yang baik. Jadi kita perlu memahami this is just average. Dan keadaan di Sabah teruk sikitlah berbanding di Semenanjung Malaysia. Dan apakah media yang mereka suka melalui internet ini? Media yang pertama ialah musik. Orang suka dengar musik melalui platform seperti YouTube, dan sebagainya. Dan melihat video, khasnya sekarang kita tidak boleh pergi sinema. Kita boleh melihat tayangan movie. Jadi apa yang kita buat, kita lihat AOD, whatever on demand, whatever video on demand yang kita boleh dapat dari platform atas talian. Di mana, sekarang kita lihat mana satu platform yang lebih popular. Kalau merujuk analisis ini ialah YouTube lebih popular. Kerana orang tengok video, seperti budak-budak hari ini pun tengok YouTube, pandai juga mereka pilih kan YouTube kartun yang mereka suka. So YouTube lebih popular. Kemudian berbanding Facebook dan Instagram, Facebook lebih popular lagi, lebih popular. Tetapi ini bergantung kita lihat kepada analisis yang kedua, semasa perbandingkan umur pembeli, umur pelanggan dengan kebiasaan ataupun penggunaan mereka, kita boleh dapati generation Z, yaitu generation antara umur 20-an, umur 20-an atau kurang, mereka ini lebih biasa menggunakan yang penting ini kita lihat mereka yang lebih ramai menggunakan Instagram, mereka golongan ini paling ramai dan lebih suka menggunakan Instagram. Ini memang ada saya lihat student saya memang mereka suka menggunakan Instagram berbanding dengan platform yang lain. Kemudian Generation Y antara umur 30-an, mereka ini lebih suka menggunakan Facebook. Boleh lihat Facebook 81%, tetapi Instagram ini 67%. Manakala Generation Y ini, Generation Z ini pun mereka lebih suka menggunakan Facebook berbanding dengan Instagram. Kemudian baby boomers saya rasa antara 50 lebih 60 tahun, mereka ini memang tidak begitu suka menggunakan Facebook ke Instagram. Tetapi ada juga mereka guna Facebook kerana zaman ini mereka terpaksa menggunakan Facebook sebagai salah satu cara untuk lihat apa yang berlaku kepada anak mereka, cucu mereka. So that is one way. Jadi mereka pun belajar menggunakan Facebook, tapi lebih kepada Facebook. Jadi kalaulah pembeli ataupun target customer, target kita ialah umur yang muda antara 20-an. Jadi lebih baik kita pilih Instagram sebagai platform yang utama. Tetapi untuk generation Y atau X, lebih baik kita gunakan Facebook. Y ialah 30-an, Z ialah 40-an lebih kurang 50, X 50, lebih kurang 40-an 50. Jadi mereka ini lebih suka menggunakan Facebook. Dan jika kita ingin menjual kepada baby boomers, yang baik biasanya mereka lebih suka kepada face-to-face purchase. Jadi kita memahami apakah platform yang mereka suka dan kita pakai platform ini untuk tujuan promosi kita. Kemudian kita lihat apakah tujuan untuk mereka melihat internet ini. Ada melihat musik, dengar musik, use subscription service ini mungkin tengok movie, baca newspaper dan sebagainya. Purchase products, search products,
use internet banking and mobile payment. Okay, ini mobile payment memang kecil kerana mobile payment ini memang lebih baru lah berbanding cara-cara yang lain. Dan jangan lupa semasa perbandingan ini memang internet digunakan untuk tujuan searching. Kita cari produk yang kita nak, okay, nak beli. Okay, so when we create our website, khasnya website, kita pastikan website kita mudah dicari, okay, senang dicari. Semasa orang buat pencarian pertama, okay, the type of words untuk contohnya saya guna platform Google Chrome untuk searching, okay, Google untuk search. Jadi apa yang saya dapat terus first page saya akan ada beberapa syarikat. Ini yang saya akan lihat. So, if you are creating website, okay, pastikan website Anda mudah dicari. Itu ialah key kejayaan sesebuah website. Seterusnya kita lihat, sebelum kita mulakan menggunakan platform seperti Facebook, platform seperti Instagram, jangan lupa semasa kita gunakan platform ini sebenarnya kita mesti mencipta username. Jadi yang penting adalah username untuk platform kita mesti sama. Contohnya sekarang apa yang kita pakai sebelum ini ialah kita buat APK UMS KK. Okay, kemudian APK UMS. Ini satu contoh yang kurang baik. Okay, this is not a good sample contoh yang kurang baik. Contoh yang baik sepatutnya kalau saya buat username ini sepatutnya dia dengan nama yang sama. Katakan saya simpan APK UMS, inilah sepatutnya nama yang sama. Nama yang sama. Kemudian semasa menggunakan social media untuk membuat promosi, tips yang pertama ialah kita mesti membuild up relationship, hubungan dengan pembeli, hubungan dengan followers kita. Okay, so we have to respond to them, menjawab apakah komen mereka dan cuba mendapatkan share mereka ataupun mereka akan tag foto kita atau like foto kita. Ini ialah cara yang sangat penting untuk mereka yang membuat mempromosi melalui social media. Kemudian we would like to create engaging and quality post. Jadi engaging and quality post ialah post yang diminati. Bagaimana kita mengetahui post itu diminati ialah kita lihat banyak like, banyak share, ataupun banyak komen. Okay, so kalau banyak like, banyak share, banyak komen, kemudian post ini akan muncul lebih banyak kali atau muncul di depan berbanding dengan post yang lain. Okay, jadi bagaimana kita mencipta post ini nanti kita akan lihat. Okay, kemudian post consistently. Mungkin kita ada posting setiap 3 hingga 5 kali seminggu lah, tidak semestinya sehari seminggu. Setiap minggu, contohnya saya merancang pada contohnya hari Rabu saya post, hari Jumaat saya post, kemudian hari Ahad juga saya post. Jadi saya rancang lah setiap hari Rabu tuh saya post 1 kali, hari Jumaat pun saya post 1 kali, kemudian hari Ahad lagi saya post 1 kali. Kemudian when I post consistently the same brand, okay, jenama yang sama, okay, story yang sama atau tema yang sama. Anda nanti boleh lihat semasa syarikat-syarikat yang besar mereka buat posting, mereka akan ada tema yang sama ataupun cerita yang sama ataupun dia ingin menunjukkan satu image yang sama. Okay, one consistent image. So itulah kita bagi tahu consistent image, brand ataupun jenama, and then post at the right time. Okay, at the right time when you know your audience is active. Okay, biasanya bila ke masa kita baca Facebook, mungkin ini masa kalau orang yang bekerja kita suka baca Facebook semasa lunch,
petang, tengah hari, masa kita rehat, ataupun malam, selepas kita habiskan kerja semua, kita boleh duduk di sofa, dengan selesainya kita mula lihat apakah post dalam Facebook, Instagram, dan sebagainya. Itulah masanya yang paling sesuai untuk kamu buat posting. Kalau kamu nak buat Facebook Live, itulah masa yang paling sesuai untuk Anda. Jadi dalam digital marketing, kita lihat pertama ialah Facebook. Contohnya Adidas. Adidas ini syarikat angkat besar, juga membuat promosi dalam Facebook. Syarikat kecil pun kita boleh menggunakan Facebook sebagai satu cara promosi. Kerana Facebook ini sekarang kita boleh buat promosi yang berbagai jenis. Kita boleh membuat online sales, jualan online terus, live. Selalu kita lihat ada live selling. Get a following around the brand. Kita dapat lebih ramai followers, orang suka like. Minta mereka klik like di sini. Klik like the brand, like the website. And then a platform where customers can discuss the product. Kalau kita bagi peluang mereka untuk berbincang tentang produk kita, ini bermakna mereka akan lebih attach, maksudnya mereka lebih berminat. Dan ada peluangnya kita memperkenalkan produk yang baru melalui Facebook dan sebagainya. So next, kalau kita guna Facebook, jangan guna Facebook profile. Ini kurang sesuai. Facebook profile yaitu account yang kita terus set up tuh, ini lebih sesuai untuk social, untuk kawan kamu, sebab dia ada limitation. Tetapi kalau kita nak buat gunakan Facebook untuk promosi dan sebagainya, kita gunakan Facebook page. Facebook page ini adalah bertujuan untuk bisnis. A user must have a Facebook profile to build a page. So anyone in the Facebook community can be follower of a page. Bermakna siapa yang menggunakan profile ini, menggunakan profile ini, yang memiliki profile ini boleh membina satu page ataupun lebih dari satu page. Anda boleh ada beberapa page untuk perniagaan berbeza. Dan Anda menjadi seorang you just maintain a few page. Mungkin juga, ataupun you dapatkan beberapa orang kawan untuk ataupun bekerja sama untuk membuat satu page. Jadi masing-masing kita boleh menggunakan account Facebook masing-masing untuk menambah maklumat dalam page, membuat perubahan dalam page. Ini salah satu cara dia. Kemudian Facebook untuk Instagram ini sebenarnya Facebook untuk entrepreneur. Facebook untuk entrepreneur ini kita ingatlah, kita boleh gunakan Facebook ini untuk menjual produk atau perkhidmatan melalui page, salah satu cara, ataupun menggunakan grup. Jadi kita menyertai grup-grup untuk kawasan tertentu. Contohnya grup menjual di KK, grup menjual di Sandakan, dan grup menjual di tempat yang lain, and marketplace. Facebook marketplace. And then we build up the large community. Ini sebabnya kita nak join group. Ini tujuan utama. Melalui grup itu kita lihat biasanya dalam grup itu ada penjual dan pembeli pada masa yang sama. Dan melalui grup ini kita dapat build up satu community. Memperkenalkan produk mereka, kemudian memperkenalkan brand kita, jenama kita, dan syarikat kita, dan memudahkan kita untuk terus membuat pemasaran kepada mereka pada masa yang sama. And Facebook juga mempunyai payoff services. Kalau kamu baca Facebook, dia ada tulis perkataan sponsor. Sponsor ini ialah advertisement sebenarnya. Pengiklanan. Kalau ada perkataan sponsor, sebenarnya ialah pengiklanan di mana sesuatu post itu sudah dibayar. Dibayar. Dan berapa dibayar ini bergantung kepada budget sesebuah syarikat. Jadi for Facebook marketing, you have to customize your username. Yang menggunakan username untuk Facebook, kemudian username yang sama untuk Instagram dan sebagainya, mempunyai satu karakter di behind your brand.
Satu karakter maksudnya kamu ada satu image di belakang brand kamu. Contohnya, kalau saya cakap AirAsia, kita akan bayangkan yaitu slogan AirAsia yang biasa dalam hati kita, dalam minta kita, slogan AirAsia yang murah, semua orang boleh guna perkhidmatan mereka. Ini satu contohnya. Kemudian kalau kita lihat kepada contohnya IKEA, okay? IKEA kita akan ada bayangan image ini furniture, peralatan perabot yang berkualiti tetapi murah dan banyak pilihan, banyak berbagai, mereka ada berbagai team dan sebagainya, banyak pilihan. Okay? Jadi karakter ini sangat penting. Semasa orang ingatkan brand ini, contohnya brand IKEA, orang ingatkan ini produk apa. Itu yang penting. Kemudian frequency of posting 3 times a week. Plan for calendar posting, contohnya posting yang akan datang yang patut kita beri perhatiannya lah. First, untuk bulan Mei ialah Mother Day. Kemudian ada juga Hari Raya Aidilfitri. Kemudian hujung bulan Mei ada this what we call the pesta keamatan. Jadi rancanglah untuk posting pada masa-masa tertentu sesuai dengan semua hari penting ini. Apa yang kita boleh post, contohnya untuk Mother Day, you sedialah posting untuk produk untuk yang target kamu untuk Mother gift dan sebagainya. And always ensure posting gift value. Gift value maksudnya dia memberi value lah, ada nilai dia, di mana pembeli akan like your product, like your post, share your post. Ini semakin banyak like dan share bermakna semakin popular posting kamu, dan ini memberi satu feedback yang baik kepada Anda. Anda tahu, oh ini diminati oleh ramai orang. So you encourage respond and comment. Foto and video, sekarang kita tidak suka baca banyak story dengan statement yang banyak, tidak suka. Kami suka video dan picture. Pin most important post at the top and use Facebook Insight to know your customer. Jadi kalau kita guna Facebook, ada berbagai cara kita buat posting. Contohnya kita guna gambar, video, foto dan video untuk post it. Ataupun Facebook Live, ini biasalah kita lihat. Dalam live itu orang buat promotion. Katakan dia bagi tahu, in this live video I'm going to promote some product special cheap, okay, especially discount 40%, 50%. Tujuan dia buat live posting ini ialah mengenalkan brand dan supaya orang mengetahui, oh ada syarikat yang menjual produk ini. Walaupun mungkin pada masa itu dia tidak beli, tetapi mungkin lain kali semasa mereka ingin beli, mereka akan beli dari jenama ataupun syarikat ini. Kemudian Facebook Premium ialah recorded videos pun boleh. Okay, recorded video ini lebih mudah untuk mereka yang mungkin busy. Dia record video tertentu, kemudian dia kasih post pada masa-masa tertentu. Terakhir sekali ialah Facebook Story. Facebook Story ialah kamu buat satu post yang biasa dan dia akan muncul untuk 24 jam saja. Dan Anda boleh juga gunakan post, survey dan sebagainya untuk menggalakkan jenama ataupun Facebook page kamu dikenali ramai. Contohnya boleh buat survey, ataupun post, ataupun kamu buat pertandingan. Biasa kita lihat sudah pertandingan, contohnya untuk tema tertentu, pertandingan. Kemudian kami minta orang post foto, okay? Dan minta mereka post foto dan pada masa yang sama pastikan like mereka banyak ataupun sharing. Like lah, biasanya orang suka like kan, like yang banyak dalam Facebook. Dan like ini membolehkan gambar itu dilihat dan oleh ramai orang. Itulah satu caranya membuat promosi untuk sesebuah Facebook page. Okay, ini contohnya. Okay, dia apa yang dia post,
boleh lihat banyak dia post, agak konsisten. Oke, contohnya 10 hari bulan 9, 3, kemudian 22, agak konsisten. Ada masa-masa tertentu yang dia post. Kemudian masa dia buat posting ini, tema dia ataupun headline dia agak menarik. Contohnya, oke, kita baca sajalah. How to unite a nation be full of racists. Okay. Come, I spend you all chicken. Okay, sorry ya untuk mereka yang puasa sekarang. Tapi unik kan, unik title dia, headline dia pun unik. Jadi orang akan berminat untuk terus membaca. Okay, so ingat tuan, semasa kita buat posting video atau foto kita tidak membayar video dan foto itu untuk post di dalam Facebook. Dan ini dipanggil organic post. Post yang tidak dibayar dipanggil organic post. Jadi untuk organic post, dia ada beberapa cara untuk meningkatkan sharing ataupun like untuk posting tertentu. Sharing yang pertama ialah unique content, khasnya headline yang sangat-sangat atraktif. Oke, headline dia yang sangat-sangat menarik, orang suka dengar, orang suka baca. Kemudian promote and share at WhatsApp group. Okay, you have your Facebook page, kemudian you share lah dalam WhatsApp group. Okay, Facebook group, Facebook group contohnya Santakan Kini, Jom Vira, Malaysia dan sebagainya. Dan untuk mulai tahun lalu lebih lagi banyak Facebook group yang kita boleh jumpa. Inilah kita coba share dalam Facebook group untuk meningkatkan pembacaan post kita. Next, promote using your network. Mintalah kawan-kawan tolong share. Mintalah rakan saudara dan sebagainya untuk tolong share post kita. Ini satu caranya. Okay? Dan menggalakkan share ini pun boleh menggalakkan supaya kita dapat lebih banyak feedback juga. Kita lihat feedback dari feedback untuk gambar itu di mana kita lihat banyak share, banyak like. Itu yang kita lihat. Kemudian hashtag on your post. Hashtag ialah hashtag untuk simpan perkataan tertentu yang menarik lah, khas untuk tujuan-tujuan tertentu. So ingat lagi minggu lalu kita ada bincang dengan teknik menulis statement dalam Facebook. Kita guna AIDA juga, teknik AIDA juga. Okay, di mana kita ada headline yang atraktif, contohnya berminat untuk perjudian ke Jepun lain daripada yang lain. Ini keyword dia, lain daripada yang lain. Okay, jadi ini menarik perhatian. Orang inginkan sesuatu yang unik dan berlainan. Jadi headline dia sudah atraktif. And then you try to create the interest. Okay, dia akan cakap, okay, Fukuoka terletak di salah sebuah pulau. Dia memberitahu tempat yang boleh dikunjungi. Kemudian dia bagi tips. Contohnya guna 3 days pass. Tips ini sebenarnya ialah satu cara untuk meng-create desire. Okay? Ketiga, desire. Supaya kamu dapat tips ini, kamu bukan mahal sangat, saya pergi Jepun, saya boleh gunakan cara ini untuk menaiki kereta api dan sebagainya. Dengan tips ini akan dapat lebih banyak post lagi. Dan akhir sekali you use call to action. Suruh dia buat click this YouTube or share our post or like our page dan sebagainya. So create to take some action. So we are using this same technique, AIDA technique in creating our organic post. Ataupun share dalam grup, ini contohnya. Dan berbanding dengan organic post, Anda juga boleh memilih untuk buat paid. Semasa Anda membuat paid, memang dalam Facebook akan tunjukkan sponsor, perkataan sponsor, di mana semasa membuat pembayaran ini, dia akan memberitahu, okay? Kalau you buat organic,
Yang paling lama kamu boleh dapat untuk post ini ialah 4.5 ribu orang melihat. Okay? Yang reach boleh melihat 4.5 ribu paling ramai yang mungkin akan melihat. Tapi yang melihat di sini maybe sama ya. Tetapi untuk pembayaran pay, kamu sampai 13.000 boleh melihat posting Anda 13.000, bayangkan, dan 75% daripada 13.000 ini akan dapat melihat gambar kamu, okay, posting kamu. Oleh itu, okay, dia menggalakkan you buat paid posting. Dan coba lihat kalau paid posting untuk 30 ringgit ialah 2 hari. 2 hari sahaja. Untuk syarikat yang besar, ini budget tiada masalah lah. Tetapi untuk syarikat yang kecil, coba bayangkan kita bukan sahaja nak buat promosi untuk 2 hari. Mungkin kita perlu buat promosi untuk jangka masa yang panjang. Jadi agak mahal juga lah kalau kita buat jangka masa yang panjang. Tetapi kalau tujuan kamu ialah untuk memperkenalkan brand kamu, syarikat kamu, ataupun produk kamu, just to introduce, mungkin kamu boleh post 10 hari, 1 bulan, bergantung kepada budget Anda. Okay, you will give Facebook account a budget. You bagilah satu budget. Berapa sanggup saya bayar? Contohnya 3.000 untuk budget saya. Jadi dia akan sediakan satu promosi untuk Anda yang sebanyak 3.000. Dan dia akan bagi tahu berapa ramai yang akan view your video dan sebagainya. Dia akan bagi tahulah berapa ramai yang boleh view dan sebagainya. Dan kalau ada Facebook page, kita perlu juga lihat klik inside. Klik inside di sini. Kalau ada page, klik inside. Terus lepas tu Anda boleh cek, okay, apakah action dalam page ini untuk jangka masa tertentu, contohnya 1 bulan, lebih kurang 1 bulan. Okay, berapa total likes, okay, ataupun action likes di sini, ya, likes di sini ya, 26 like pada tempo ini, okay. Like ini Anda boleh lihat sebenarnya bukan tiap-tiap hari ada like yang banyak. Ini like pada masa-masa tertentu, hari-hari tertentu you dapat lebih banyak like. Dan ini besar kemungkinan ada kaitan dengan posting Anda. Jadi apa yang Anda buat sebenarnya ialah semasa kita buat selepas kita buat posting, kita cek berapa banyak like untuk posting tersebut. Dan kita membuat perbandingan ini. Katakan like untuk posting pada hari ini ya, yang bukit kecil ini kita lihat lebih tinggi. Ini bermakna posting ini lebih disukai oleh audiens Anda. Dan melalui ini kita tahulah memang besar kemungkinan posting ini yang lebih diminati. Lebih diminati ya, berbanding posting yang lain. Dan posting ini sudah mencapai contohnya 17.000 orang sudah. Oke. Dapat mencapai 17.000 orang sudah. Dan preview di sini, view di sini. Dan semua maklumat ini boleh membantu Anda merancang. Okay, bila ataupun apa post yang sesuai digunakan ataupun yang dipakai, okay, yang diminati dan dapat akan mendapat lebih banyak post. Okay, jadi apakah tujuan kita lihat Facebook Insight? Seperti yang saya terangkan, to monitor your post, to increase the traffic flow. Maksudnya kita lihat apa yang diminati oleh pembaca audiens kami dan seterusnya kita akan coba meningkatkan post yang diminati dan selepas itu kita akan mendapat lebih banyak post to increase the brand awareness, okay, supaya jenama ini lebih dikenali. Dan conduct research on the audience behavior. Bagaimana kita conduct research? Ialah kita lihat bilakah masa yang mereka selalu buat posting dan sebagainya. Okay, seterusnya, how to make money on Facebook. Untuk mereka yang sangat aktif dalam Facebook, sebenarnya ada banyak cara Anda boleh buat
promosi dalam Facebook. Contohnya, kalau Facebook page kamu sangat diminati, jadi Anda boleh akan menarik perhatian ramai orang, dan advertiser, syarikat-syarikat besar ingin membuat advertisement dalam page kamu. Okay, advertisement dalam page kamu, okay, akan adalah biasanya menyediakan button ataupun menyediakan, sometimes dia menyediakan something untuk ditunjukkan. Kemudian, okay, pendapatan Anda boleh bergantung kepada number of videos ataupun who the advertiser is. Kalau banyak viewers ataupun banyak audience, ramai orang lihat advertisement tu, bermakna Anda akan dapat lebih banyak keuntungan ataupun hasil commission daripada advertisement ini. Okay. Kemudian videos yang panjang, biasanya kamu dapat lebih banyak commission lah. And fair subscription, di mana kalau page itu sangat diminati oleh oleh audience, dan audience mungkin sanggup membayar untuk subscription tertentu. Contohnya page tentang penerangan, contohnya bagaimana membuat pelaporan dalam how to do investment pelaporan dalam property contohnya. Mungkin page tertentu mendapat banyak peminat, dan peminat ini sanggup bayar untuk mendapat maklumat tambahan dari page ini. Inilah yang kamu boleh dapat pembayaran subscription. Kemudian collaborate with brand, maksudnya kamu bekerja sama dengan brand tertentu, jenama tertentu, dan kamu memperkenalkan atau membantu mempromosikan brand tertentu. Promosikan brand tertentu, dan akhir sekali the subscription group. Manakala dengan Instagram, ingat tuh, untuk Instagram kita ada selalu kita buat posting gambar yang paling popular, posting gambar. Biasanya kita posting gambar mesti ada satu tema tertentu untuk gambar kita. Contohnya untuk Apple, kita lihat posting mereka berbagai jenis. Sebenarnya mereka mungkin ada tujuan tertentu. Contohnya mungkin dia buat posting ini untuk menunjukkan kualiti kamera dalam handphone mereka. Dan manakala untuk Lego, mereka postkan ini semua ini ada kaitan dengan permainan, with the tema of fun, creativity, and interesting kind of tema, interesting, funny, fun. Dan manakala dengan Nike mereka membuat posting yang berkaitan dengan lifestyle. Jadi setiap brand atau jenama tertentu mereka ada tema-tema semasa mereka buat posting, dan ini merupakan cerita, story that they want to bring in. So untuk Instagram business, Instagram business sebenarnya senang dicipta, senang kamu buat, ialah kamu menggunakan satu email account yang baru. Dengan email account ini kamu memulakan ataupun menyediakan satu Instagram account yang baru, dan Instagram account ini kamu boleh tukar kepada Instagram business. Jadi selepas menukar kepada Instagram business, account kamu akan jadi terbuka, dan you boleh tunjukkan your profile, bibliografi, menerangkan apa ya bisnis, handphone number, dan sebagainya. Ini yang amat pentingnya, karena biasanya kalau untuk Instagram, kita coba membezakan account pribadi dan account bisnis. Jadi dalam setiap account Instagram, kamu mesti pilih sama ada private, individual, personal account, ataupun business account. Kalau nak sudah tukar ke business account, ini sudah jadi public. Lebih sesuai kamu
maintain satu private account yang berbeza dari public account. Dan untuk public account ini must be consistent posting. Okay, track the number of likes and comments. Dan post pada masa yang sesuai, contohnya pukul 7 hingga 9 pagi, tengah hari, dan malam. Guna hashtag. Semua orang tahulah kalau dalam Instagram memang biasa kita guna hashtag. Okay? Kalau nak tahu bagaimana tukar Instagram private kepada business, klik di sini saja. Dalam Instagram account Anda, ada button di sini, klik di sini, kemudian tukar di sini. Okay? Sini, kemudian Anda akan menjadikan bisnes ini sebagai Instagram for business. Ini adalah sesuai untuk mereka yang memang ingin membuat perniagaan melalui Instagram business. Sama dengan Facebook, Instagram pun ada posting yang berbeza. Sekarang kalau tak silap, Instagram ini sudah ada post yang sama dengan Facebook. Okay? Instagram dan Facebook post yang sama orang sudah tuh. Okay, so jadi kita boleh lihat banyak persamaan antara Instagram dan Facebook. Di mana Instagram membolehkan post of foto dan video, lebih kurang sama. Okay, live videos, real time, seperti podcast, and safe live streaming. Okay, IGTV ini untuk video yang panjang. Dan recorded video, biasanya recorded video, and story. Maksudnya untuk jangka masa tertentu saja. You ada sediakan story, Instagram story untuk dilihat. Tetapi akan hilang sendiri selepas itu. Kemudian dalam Instagram ada berbagai advertisement yang boleh Anda buat. Ini contohlah dari Instagram. Contohnya dengan menggunakan foto, menceritakan sesuatu story, video, dan sebagainya. Oke, nah kemudian kita boleh mulakan satu store, satu kedai, ataupun kita ikut Instagram shop, ataupun kita tunjukkan collection of the products. Inilah cara-caranya kita boleh build up our business. Right, so terusnya untuk setiap Instagram business, kita boleh rujuk kepada Instagram Insight. Tekan Instagram Insight, you boleh nampak ini page, di mana first you can see the highlights. Highlights dia akan bagi tahu dalam masa 7 hari, contohnya 7 hari, berapa orang yang lihat account ini, berapa konten yang ada interaction, apakah konten yang paling popular yang Anda share, dan sebagainya, berapa followers, dan sebagainya. Okay, dengan ini kita tahu berapa konten saya share dalam masa 1 minggu, 7 hari. Dan seterusnya kita lihat bila account ini paling diminati ataupun paling banyak user. Okay, pada hari apa? Contohnya hari Selasa paling tinggi. Kemudian kita lihat kenapa hari Selasa tiba-tiba ini meningkat. Mungkin disebabkan pada hari ini, ataupun sebelum ini, Monday mungkin malam saya post, the next day mereka lihat kan. Jadi mungkinlah sebab itu dia banyak reach. Kemudian boleh banding di sini. Ini sebabnya mungkin ini post saya yang paling tinggi pada hari ini. Saya post ini pada hari ini, jadi paling banyak post. Jadi berdasarkan informasi ini kita tahu mana satu post yang paling diminati. Sama dengan Facebook. Kita mengetahui apakah post yang amat diminati. Dan dengan itu, lepas itu kita tentukan ataupun kita akan merancang post yang seterusnya, yang serupa, yang boleh menarik perhatian. And then about the top story, about the TV, kalau ada dia akan tunjukkan. Kalau tiada, dia memang kosong seperti ini ya. Oke, ini yang paling penting kita lihat kepada followers. Siapakah pengikut kita? Pengikut our Instagram account, di mana kita boleh lihat bilangan masa yang mereka suka untuk melihat poster kita, posting kita, lokasi mereka, di mana tempat KK contohnya, umur mereka antara 18 and 24, this is the highest, okay, female
And then masa. Bila masa yang paling popular mereka lihat. Okay, ini tengah hari. Tengah hari dan waktu malam. Contohlah. Ini sampailah pukul 12 malam. Kemudian turun, ini memanglah awal pagi kurangkan, tapi tengah hari sampai malam inilah masanya yang kita buat posting yang orang suka lihat posting kita. Okay, same thing, how to make money in your Instagram. So, agak serupa dengan Facebook, kita boleh kerjasama dengan brand name. Kita membuat bekerja sama dengan kita membuat promosi untuk brand tertentu, jenama tertentu, ataupun kita membolehkan jenama itu membuat pengiklanan melalui Instagram page kita, Instagram account kita, and then kita boleh menggunakan Instagram untuk menjual dan mendapat commission, keuntungan daripada jualan. Okay, open online store and sell your photo. Kalaulah foto kamu menjadi sangat diminati, kemudian lepas tu mungkin foto ini akan ingin diberi oleh orang tertentu. Jadi Anda boleh dapat keuntungan pembayaran daripada foto Anda. Okay, in-class activity tak payahlah. Okay, di mana Anda sudah tahu Anda belum buat assignment individu kan? Sepatutnya due esok hari lah. Tapi you try your best lah. Kalau tak sempat tu you bagi tahu. I try to extend for you lah. Sebenarnya tarikh due ini memang serentak untuk semua section yang semua pelajar yang ambil kursus APK pada semester ini. Okay, seterusnya kita lihat WhatsApp dan Telegram. Di mana WhatsApp dan Telegram mereka ada ciri-ciri yang lebih kurang sama, di mana kedua-dua apps ini merupakan satu cara komunikasi. Membolehkan kita mengetahui our customers, mengetahui pembeli, menerangkan penjualan, dan mencadangkan apa yang mereka boleh beli. Jadi kita boleh tunjukkan gambar, terangkan apa keunikan produk dan sebagainya. Selepas kita cadangkan apa yang boleh mereka beli. Kemudian melalui komunikasi ini kita boleh build up the rapport. Okay, allow them to click on something. Kadang-kadang kita bagi mereka link untuk membuat pembelian dan sebagainya. Kita boleh buat kalahkan pembelian. Contohnya we do hard sell and soft sell. Okay, kita kalahkan mereka membuat pembelian. Kita provide information, upsell, dan sebagainya. Upsell maksudnya ini pembeli pernah sudah mereka membeli produk kami. Okay, mungkin mereka beri, contohnya lah kalau saya menjual pakaian. Okay. Pada kali pertama seorang customer datang kepada saya, dia membeli pakaian untuk budak-budak, katakan t-shirt saja kali pertama. Kemudian selepas itu saya ada stok, contohnya pakaian jeans. Untuk budak-budak juga. Saya tanya lah, do you want to buy ini jeans sangat unik, khas, sesuai untuk umur tertentu, sangat soft, whatever. Lebih mahal lah, jeans. Jadi, saya kalahkan dia untuk beli juga produk yang lebih mahal. Inilah caranya, upsell. Menjual produk yang lebih mahal kepada customer yang sudah pernah membeli daripada kami. Dan seterusnya, WhatsApp for Business. Ingat tuh kita boleh create business profile for your WhatsApp account. Boleh senang saja you create a business profile. Dan dalam WhatsApp amat digalakkan Anda create satu katalog. Di mana dalam katalog itu kamu tunjukkan gambar produk, penerangan yang ringkas dengan produk, dan kalau boleh you tunjukkan juga harga untuk produk dan cara komunikasi yang lain. Bukan saja WhatsApp, mungkin kamu boleh ada Telegram account ataupun kamu kalahkan you can look at my Facebook for more photos, contohlah Facebook account dan sebagainya. You boleh buat satu katalog untuk produk. Dan untuk WhatsApp, kita guna WhatsApp karena kita ingin menggalakkan pertanyaan, two ways communication, dan oleh itu kita sebagai seorang penjual mesti menjawab
sebarang bertanya secepat mungkin, and set away message jika perlu, dan automated message dan connection while komputer kalau perlu. Kemudian untuk Telegram, you boleh create a public or private channel sendiri. Di mana kalau public channel, Anda boleh dapat sangat ramai pengikut dalam channel itu, boleh post news dan informasi tertentu. Kebaikan untuk Telegram ialah maklumat ataupun foto yang kamu post dalam Telegram ini akan dapat perlindungan keselamatan lah yang lebih tinggi dengan Telegram berbanding dengan WhatsApp. Walau bagaimanapun di Malaysia masih lagi ramai di antara kita yang menggunakan WhatsApp daripada gunakan Telegram. Oke, bagaimana dengan website? Website ini juga amat penting, di mana website kita boleh ada dua jenis, informatif dan e-commerce. Kalau informatif ini lebih kepada website yang menerangkan produk syarikat. Kami ada website yang menerangkan syarikat, seperti website untuk UMS, okay, yang ditunjukkan kepada semua orang, menerangkan tentang UMS, siapakah pengurus tertinggi, siapakah VC, kemudian berapa fakulti di dalam UMS, maklumat yang berkaitan dengan sejarah dan sebagainya. Jadi untuk mencipta satu website, Anda perlu guna, ada berbagai cara untuk create your website lah. Contohnya, you can use a website builder, contohnya Wix, sudah saya terangkan. Wix ini sangat mudah digunakan. Or you build from scratch, kalau orang yang hebat tuh, kamu boleh guna cara sendiri untuk build up. Tak payah guna template yang untuk orang yang mereka ingin cepat dan tidak banyak pengalaman dalam membuat website itu, kamu guna website builder seperti Wix, lebih mudah. And then you can use content management system, membantu Anda menyusun konten Anda kalau perlu. And you have my business website in the Google, di mana dalam Google account, you boleh create satu Google business website. Dan semasa jikalau kamu ada Google Business, Anda boleh membuat pengiklanan dalam Google Apps. Jadi ini contohnya, Anda boleh lihat advertisement, perkataan kecil ADS maksudnya advertisement. Jadi setiap kali kita search dengan Google, search contohnya searching untuk business course, dia akan muncul advertisement dulu. Okay, di sebelah atas dan sebelah kanan. Jadi dia akan bagi kita terus, ini advertisement. This is the advertisement about this. Jadi selepas itu ialah mereka bisnis yang tidak ada buat advertisement, tidak bayar untuk advertisement. Jadi semasa kita mencipta ataupun menyediakan website kita, kita coba sedaya upaya supaya syarikat kita akan muncul menjadi page yang pertama. Contoh di sini page yang pertama. Jadi Google Apps, okay, dia bertujuan untuk mendapatkan commission kepada Google syarikat. Jadi bagaimana mereka mendapat commission ialah the number of clicks they obtain. Jadi maknanya setiap kali Anda klik advertisement ini, syarikat ini perlu membayar. Setiap kali ada seseorang klik, sengaja ke tidak sengaja pun syarikat ini perlu membayar kepada Google. So this is Google Apps, dan sebenarnya untuk advertisement ataupun untuk maklumat syarikat, kita boleh gunakan Google Apps kalau ada budget. Kalau tidak ada budget, biasanya kita akan menggunakan Search Engine Optimization, SEO, untuk meningkatkan kebarangkalian, probability, meningkatkan kebarangkalian untuk syarikat kita muncul di page pertama. Karena setiap kali kita search, biasanya kita akan rujuk page yang muka surat yang paling depan pertama saja. Selepas itu, biasanya kita akan
ignore ataupun kita kasih cepatkan, untuk page yang seterusnya. Jadi bagaimana kita tentukan, bagaimana kita pastikan produk atau syarikat itu ada posting akan muncul pada page pertama yang kita gunakan search engine optimization. Nanti saya akan terangkan dengan lanjut. Kita lihat kepada ini dulu. Affiliate marketing dan dropship marketing. Ini adalah dua cara untuk mendapat keuntungan melalui website. Affiliate marketing ialah kita membuat promosi dalam website kita lah. Kita membuat promosi. Buyers will click on the advertisement or the link, and when purchase is made, jadi pembeli membuat pembayaran. Membeli itu selepas pembayaran Anda akan diberi commission. Di mana Anda membantu membuat pengikranan. Anda sudah buat promosi kan? Jadi commission Anda ialah berdasar kepada jumlah jualan melalui advertisement Anda. So this is affiliate marketing. Satu lagi marketing ialah we call dropship marketing, di mana seller will get the supplies at the wholesale price from the suppliers, and then supplier will deliver the product directly to the buyers. Jadi sebenarnya perbedaannya ialah di antara siapa yang menguruskan jualan tersebut. Di mana dalam dropship marketing selalunya agent ataupun orang tengah akan menguruskan pembelian dan menjual. Tetapi semasa dalam penghantaran produk, penghantaran ialah diuruskan oleh supplier, supplier atau pembekal. Pembekal akan hantar produk itu terus kepada pembeli, tidak melalui orang tengah. Orang tengah menguruskan pembelian dan jualan. Tetapi dia tidak menguruskan produk tersebut. Itulah perbezaannya dropship marketing dengan affiliate marketing. Seterusnya kita lihat kepada SEO marketing and Google Trends. Jadi tujuan utama SEO ialah to optimize, we call it search engine optimization, to optimize what you do on the website, so that your website is least in the first page of search engine index. Jadi semasa kita search guna Google, Yahoo, dan lain-lain, sebenarnya kita boleh gunakan keywords, maklumat kandungan atau layout tertentu supaya website itu mudah dicari dan akan muncul pada page yang pertama. Jadi muncul dalam page pertama karena akan memudahkan pembaca untuk lihat produk kami, jenama kami, dan pada masa yang sama menggalakkan pembelian. Jualan kita akan lebih tinggi. Jadi slow sedikit. Why SEO? Apakah kepentingan SEO? SEO membantu kita memvalidate our ideas, mengenal pasti sama ada idea itu sesuai atau tidak, increase the brand awareness, jenama itu terkenal atau tidak, analyze your strategy sesuai atau tidak, mendapatkan maklumat tentang pembeli, dan increase the traffic. So untuk website paling penting ialah kita increase the traffic. Lebih ramai orang dapat lihat website kami melalui search engine, bermakna produk kami akan menjadi lebih terkenal. So awareness, lebih terkenal. Dan melalui itu kita dapat lebih banyak jualan. Jadi pada masa yang sama, semasa kita menulis dalam website, Anda perlu rujuk pertama sekali ialah Google Trend. Apakah trend pada hari ini, dan apakah keywords, suggest and keywords. Keywords yang boleh kita pakai ataupun kita gunakan dalam website kami ya. So semasa kalau kita coba guna Google Trend, type saja Google Trend, kemudian dia akan muncul contohnya hijab,
Google Trend. Bila ke masanya yang mendapat banyak klik ataupun banyak searching. Sorry, not klik, banyak searching. Okay, semakin banyak searching, ya kalis ini semakin tinggilah. Ini kalis melintang di bawah mewakili masa. Maksudnya masa tertentu banyak search, mungkin kita boleh lihat bulan apa, mungkin bulan sebelum ataupun semasa bulan puasa. Okay, mungkin ini ataupun semasa jangka masa tertentu lah orang banyak membuat pembelian, itulah searching dia. Kemudian pada masa yang sama kita boleh membuat perbandingan perkataan yang serupa. Contohnya sebuah perbandingan antara perkataan hijab, tudung, jubah, and skirt, labu. Okay, dan kita lihat mana satu yang paling popular dibuat dalam searching. Contohnya paling popular warna merah. Merah ialah tudung, paling popular, paling tinggi. Dan kita lihat ini paling tinggi mungkin masa tertentu dia paling tinggi. Mungkin karena ini ialah sebelum perayaan ataupun sebelum masa-masa tertentu banyak searching. Memang kita boleh nampak trend tersebut. Jadi semasa ataupun jika saya ingin menjual barangan ini, lebih baik saya menggunakan perkataan tudung daripada hijab. Kerana tudungnya adalah perkataan yang lebih popular yang orang akan search dalam Google. Seterusnya, dalam Google Trend juga menunjukkan daerah mana ataupun negeri mana yang paling banyak orang buat searching dalam internet. Contohnya di Terengganu, paling banyak searching untuk orang di Terengganu. Jadi kita coba memahami kenapa orang di sana suka buat searching. Adakah disebabkan pilihan tak banyak? Jadi orang di sana suka buat searching online untuk cari tudung yang lain yang lebih sesuai. Dan juga kita boleh lihat bandar, contohnya daripada daerah kita lihat bandar yang mana satu lebih popular. Okay, lihat lebih besar titik ini bermakna lebih banyak searching di kawasan ini. Contohnya paling tinggi di Bandar Banglu, Bangi, diikuti dengan Kuantan dan sebagainya. Melalui ini kita juga boleh lihat mungkin ramai orang ingin membeli tetapi tidak jumpa produk itu, jadi mereka cuba membeli melalui internet. Ini mungkin peluang kita, dan ini trend yang kita memang boleh lihat melalui Google Trend. Seterusnya kita boleh buat search yang lain, contohnya perkataan mana yang paling popular secara lebih mendalam. Contohnya Niloufar hijab, ini yang paling popular. Niloufar, paling popular, dan sebagainya yang paling popular selain ini dua. Kemudian kita boleh buat guna keyword planner. Keyword planner ialah satu planner yang membantu kita mencari perkataan yang paling sesuai untuk produk tertentu. Contohnya, tetapi Google Keyword Planner ini hanya boleh digunakan oleh mereka yang ada Google Business Account. Kalau tiada Google Business Account, saya akan ada sampel atau contoh apps untuk Anda. Jadi untuk ini Anda boleh lihat contohnya, Anda boleh pilih Malaysia, Malay, kategori tersebut semasa kamu membuat searching untuk produk tertentu. Contohnya di sini minyak zaitun. Searching untuk produk ini dalam industri apa. Dan melalui searching ini saya boleh lihat dalam bilakah masa yang paling banyak orang menggunakan perkataan ini perkataan ini paling banyak digunakan. Dan untuk semasa searching itu dia akan ada perkataan yang berkaitan juga. Kemudian bagaimana dengan mereka yang tiada Google Business Account? Kalau tiada Business Account, kita boleh jumpa banyak keyword tool yang free di dalam internet.
Contohnya web streamer, ini salah satu contohnya. Contohnya saya juga buat searching untuk perkataan kurung, baju kurung. Jadi industri apa saya pilih ya? Oh, industri. Lokasi saya pilih Malaysia. Jadi Anda boleh pilih Malaysia, negara yang lain, ataupun you boleh pilih Asia dan sebagainya. Kemudian dalam antara baju kurung, sudah saya sudah tentukan saya nak jual baju kurung, melalui. Kemudian semasa saya tulis penerangan tentang baju kurung ini, apakah perkataan yang boleh menarik perhatian dan mendapat search yang lebih banyak. Contohnya ini yang saya buat baru-baru ini. Contohnya kalau sekarang ini bulan lalu orang sudah start searching for baju raya. Jadi ini agak tinggi, tapi bukan paling tinggi. Yang paling tinggi ialah baju raya 2021. Ini yang paling tinggi dengan 9.000 lebih search. Dan search ini maksudnya memang ramai orang cari baju raya 2021. Jadi semasa saya buat promosi, saya tulis promosi untuk produk saya mesti ada perkataan ini. Kalau ada perkataan ini, baru orang search itu baru akan muncul. Setiap kali orang search baju raya 2021, produk saya akan muncul dalam page search itu. Dan kemudian dia ada menerangkan cost untuk setiap searching, setiap klik. Jadi kalau kita guna baju raya 2021, dia 10 sen katakan. Competition, persaingan kecil. Maksudnya tidak ramai orang ada perkataan ini dalam promosi mereka, dalam posting mereka, dalam website mereka. Tidak banyak. Jadi ini perkataan yang saya rasa lebih sesuai lah sebab pertandingan kecil. Cost ini anggaran cost saja, cost dia rendah dan searching paling banyak. Jadi kalau saya nak jual baju kurung untuk musim ini musim raya ini, inilah perkataan yang paling sesuai untuk penjualan kali ini. Bagaimana dengan e-commerce? Kalau kita cakap e-commerce, ini lebih merujuk kepada platform penjualan seperti Shopee, Lazada, Zalora, dan sebagainya. Dan ini contohnya kita boleh lihat di Malaysia, Shopee paling popular diikuti dengan Lazada. Mungkin Shopee lebih ramai penjual, dan banyak penjual dia sanggup memberi free delivery. Tetapi bergantunglah kepada penjual tersebut. Dan seterusnya kita boleh lihat juga, hang sudah, saya punya, ya, nanti, ada sudah email. Seterusnya kita lihat email. Untuk email ini ialah satu cara marketing yang agak popular. Tetapi masalah dengan email ini, kita mesti ada email address untuk customer, daripada pembeli sahaja boleh kita buat email marketing. Tetapi satu masalah yang selalu saya hadapi sebagai seorang pengguna ialah terlampau banyak email yang saya lihat tiap-tiap hari. Contohnya tiap-tiap hari AirAsia, Agoda, dan sebagainya, banyak sangat email. Jadi saya pun rasanya sebagai seorang pembeli, saya rasanya what you call it, information overload, terlampau banyak informasi. Sampai satu tahap di mana saya memang rasanya saya tidak mau baca semua promosi ini, dan ada banyak email yang saya buang. Itulah masalahnya. Jadi semasa kita buat promosi itu, kita perlu tahu promosi itu mesti sesuai dan jangan terlampau banyak sampai pembeli rasanya terlampau banyak, mereka tidak mau baca. Dan headline untuk setiap promosi juga sangat-sangat penting. We also use the AIDA technique, AIDA. Jadi headline itu sangat-sangat penting. Dan untuk
dengan menggunakan email sebenarnya ini cara promosi yang agak berkesan kalau kita bertujuan untuk memberi maklumat yang banyak. Jikalau kita ingin memberi maklumat yang banyak, promosi yang khas untuk orang-orang tertentu, ini akan sangat berjaya. So we can concentrate on people, orang tertentu, dan kita lihat sama ada dia membeli atau tidak. Sometimes dalam email kita ada pop-up ataupun ada bagian yang dimana orang boleh klik, dan melalui klik itu kita boleh melihatlah. Kita boleh melihat sama ada boleh menjual atau tidak. Next. Something went wrong and your background and your camera is suddenly off. Tapi kejap presentation saya nampak slide kan? Macam hilang kan slide saya? Ya, saya pun tidak nampak, tiba-tiba hilang saya punya slide. Sekejap saya pause balik. I stop presenting dan saya coba present balik sebab memang tiba-tiba screen saya pun jadi dia penat sekali. sekejap saya restart a bit my page. Macam komputer pun penat kan, bukan saja kamu rasa penat, komputer pun macam rasa penat supaya betul. tiba-tiba dia pun hang, tiba-tiba kenapa putih screen sudah. Sebelum tu memang masa saya klik tu sudah dia slow itulah saya balik-balik klik banyak kali, kan boleh belasan kalau dapat belasan. I klik like few times sebelum dia muncul. Tiba-tiba dia hang. Untuk email ini cara lebih kurang sama dengan website. Boleh ada pop-up. Boleh nampak kan pop-up? Boleh? Ada pop-up. Boleh nampak? Ada di tepi. Itu kan tuh? Ya, betul lah. Boleh nampak tuh. Ya. Thank you. Ada pop-up di sini, and then ini untuk WhatsApp ataupun not WhatsApp, website ataupun email kita boleh buat dia supaya ada pop-up. Dan untuk email kebaikannya ialah kita boleh ada sidebar. Dan jikalau orang klik di sidebar bagi informasi itu, Anda boleh dapat maklumat tambahan. Selain itu, jikalau link kamu sediakan link untuk diklik dalam email, sebenarnya kamu boleh dapat buat kira respon untuk setiap email dan berbanding dengan email yang kamu buat. Katakanlah kamu keluarkan 10 email dalam masa 1 bulan, 10 pucuk surat yang berbeza, 10 email yang berbeza, dan Anda boleh lihat untuk email tertentu ada respon yang lebih baik. Itulah melalui cara itulah kita melihat bagaimana untuk membuat email yang lebih popular, yang lebih sesuai untuk masyarakat ataupun audiens Anda. Contohnya di bawah. Dan itu saja untuk hari ini. Sebenarnya saya pun fahamlah agak penat kan sekarang petang-petang sampai pukul 5 sudah lebih kurang. Ada soalan kah untuk petang ini? Sunyi betul. Ya, macam setakat ni macam masih lagi belum ada doktor. Kalau belum ada nantilah kamu tanya.
Okey, kalau tiada kan okey kah? Semua kan? Dokter, Yes. Dokter sorry, apa Pak, mengenai assignment tu kami perlu upload link, contohnya kan kami perlu upload di YouTube, jadi linknya tu kami upload di Google Classroom kah tu? Ya. Okey, saya kasih tunjuk saya punya Google Classroom You coba saya kasih present kalau boleh. Saya kasih tunjuk sajalah my classroom. Okey, kalau dalam Google Classroom, sorry. Google Classroom Anda klik di classwork. Okey, ini contoh lah, ini account saya, jadi klik di classwork, kemudian pergi ke bawah, paling bawah ada individual assignment, nampak nih, tekan di sini ada, okey, Anda boleh lihat di bawah sini ada view assignment, tak payah view pun tidak apa, baca di sini sebelum kamu post Untuk foto itu post di Instagram dan bagi link. Untuk video itu sama ada YouTube atau TikTok yang mesti open to view lah, open to public lah. Okay, kemudian you klik di sini. Klik di individual assignment, ada Google Form di sini, hantar di sini. Biasanya saya ini nyala satu orang. Semasa kamu klik ini dia akan muncul orang ini. Satu orang lah kalau saya klik. Sorry dokter mau tanya, di sana saja kan hantar dia? Apa tuh? Di sana saja. Oke. Ya, memang di sini saja. Tidak payah yang di tepi kah dokter, yang assign dan di sebelah? Masih dia pun tidak apa. Memang tidak masalah. Yang penting tuh your Instagram account untuk foto tuh dan Instagram account untuk YouTube, bukan Instagram, atau YouTube account ataupun TikTok account tuh mesti open to public. Kerana saya mungkin tak sempat untuk lihat semua video dalam masa seminggu atau 2 minggu. Mungkin terpaksa saya bawa sampai ujung semester baru saya ada masa untuk check satu persatu. Oleh itu terpaksa kamu keep the account until the next semester. Sehingga result kamu keluar baru kamu tutup account. Kerana saya perlukan masa untuk lihat semua video dan YouTube, semua video dan gambar Anda. Oke ya. Oke dokter, thank you. Sebelum kita berhenti, coba saya on balik kamera saya, lihat boleh tak? Kita ambil satu gambar lah. Yes, dapat ke tu? Ya, dapat sudah. Oke. My background ada masalah sedikit, tidak apa. Oke. Untuk siapa yang boleh on camera? Yang boleh on camera, please on your camera. We take a simple, ada sudah gambar. Okay, we take a group photo bersama. Satu lagi siapa? Group photo. Ini, okay. Ini kamus tidak tidak register kamu. Okay, alright, okay, thank you very much. Saya ambil gambar sekarang. 1, 2, 3, smile. Print screen saja tuh. Okay, alright, okay. Oh, ada orang lagi nanti ya. Sekejap, saya kasih satu kali lagi ya. Okay, smile, print screen saja. Oke, thank you semua. Terima kasih semua. Oke, masih bersama saya sampai Thank you dokter. Bye. Selamat berbuka puasa nanti. Oke, bye. Oke. Oh, tolong ke nih, bye. 好的，可以，拜拜。